Tere tulemast Musta kassi taro lugemisse Veevalajad. Siin on lugemine teile nädalaks 12 kuni 18 jaanuar. Ma olen teile siia valmis võtnud 7 kaarti ja vaatame, mis neil kaartidel teile siis selleks nädalaks öelda on. No see nädal algab maailmakaardiga ja maailm on tarokaardipaki viimane kaart, see tähendab lõpetatust. Miski asi mingi etapp teie elus on läbi saanud. Te olete midagi ära lõpetanud, te olete suure töö ära teinud ja te võite uhkusega öelda, et te olete selle lõpetanud. Ühe ukse panete te nüüd kinni ja olete valmis alustama uut teekonda. Selleks, et saaksid uued uksed avaneda, selleks tulebki vanad uksed ennem kinni panna. Aga järgmine kaart on siin sauade 9 ja tema ütleb mulle seda, et teil on pisuke hirm tuleviku ees, et te mõtlete, et nüüd on see vana läbi. Ma ei teagi, mis nüüd edasi teha. Ma ei oska enam midagi teha. Aga see hirm on asjata, sest siit edasi tuleb kohe karikate rüütel ja karikate rüütel tuleb heade uudistega. Tema tuleb pakkumistega. Ta tuleb teie juurde mingite pakkumistega, kuidas edasi minna. Just nimelt selle sama kas karjääris, pigem karjääris ja tööalaselt ja et kuidas minna ja teie vaatate ja mõtlete ja kuulate ta ära. Ja siin all on sauade 2 ja sauade 2 ütleb ka seda, et te vaatate nagu selge pilguga tulevikku. Te kuulasite ära selle karikate rüütli, tema ettepanekud, vaatate selge pilguga tulevikku ja teil ei ole nüüd enam hirmu selle ees, mis edasi saab. Aga siin tuleb see erakukaart ja erakukaart ütleb mulle seda, et ongi selge, et teil on vaja aeg maha võtta, natukene mõelda selle üle, teha tulevikuplaane, kaaluda neid ettepanekuid, mida see karikate rüütel tõi. Ja see viimane kaart on armastajate kaart. See armastajate kaart tähendab valikuid. Sellel mehel siin on 2 naist. Üks on tal siin maa peal, kellel ta käest kinni hoiab ja teine on seal taevas unistuste naine. Et tema peab nende vahel nüüd valima. Ja et teil tuleks ka nagu valida. Et see rüütel toob teile ilmselt mingid ettepanekud, et teil on lihtsalt nüüd aeg natukene mõelda, kaaluda neid ettepanekuid, mis teile tehakse ja siis teha oma valik. Et ma loodan, et te teete targa valiku ja alustate uut teekonda, mis tundub mulle väga põnev, et ma soovin edu teile selle valiku tegemisel ja selle uue teekonna alustamisel. Aga ma olen teile selleks nädalaks võtnud ka ühe lisakaardi oma sellest karmatervenduse kaardipakist ja vaatame, mis kaart teile siis selleks nädalaks tuli, mis on temale öelda. Nii. Teie saite sellise enesekasvukaardi, et austa oma kasvu. Et see kasv on põhimõtteliselt teekond. Austa seda, kus sa oled ja tähista seda progressi, nagu seda edenemist ja teekonda. Et teie võite küll enda üle uhke olla, et maailmakaart näitab seda, et te olete, isegi kui teil on veel pikk tee minna, näitab maailmakaart seda, et te olete suure töö ära teinud ja te võite täiesti rahulikult olla enda üle uhke. Et nautige siis seda lõpetatuse tunnet, see on ka väga hea tunne, kui sa millegi suurega oled hakkama saanud. Ärge tundke hirmu tuleviku ees, sest see rüütel tuleb heade uudistega. Vaadake, kuulake, rahulikult, mõelge ja küll jõuab ka uute projektidega alustada. Soovin teile imeilusat ja rahulikku nädalat. Kui teile minu lugemine meeldis, ärge olge kitsi. Pange ikka like, pöial üles ja kohtume järgmisel nädalal.